flaggar flott í Europa. Þetta stór hátíða dagur. Fyrsta brautin sem var fyrir í. Bensinlaus alveg. Jæja. Það er skotið hafið það maður. Já, þá kemur græna flaggið. Smass. Af stað. Þetta mun vera Róbert Agnarsson. Þeir kemur frá Svo flotta enda hana bíl, það rosaleg. Og svo standan. Seigur.